Bunu daha uzun bakarız ya. Tamam. Devam edelim oyuna. Tamam abi peki. Bakarız. Allah aşkına videoya koymadığı bir dünya tepki var orada şeyler. Ya neler oldu ya. Çok komik oğlum. Adam da bayağı... Ya da direkt istersen şimdi izle sonra oyuna geçelim. Ne bastık artık. İptal edebiliyor musun? Tamam evrim video diyorlar o zaman. Evrim videosuna bakalım arkadaşlar. Aynen. Ben de hemen lavaboya gidip geleyim. Dırıt dırıt. Yanımda kal, yanımda kal. Ben şu loru satayım. Ya, Unlost ile iddiayı kaybettim. Yağmurda çıplak güneşlendim. Tam bir YouTuber olmuş. Ruhunu şeytana satmış. Öncelikle başlıktan belli. Ama clickbait değil. İçeriği dolu. Böyle ilgi çeksin diye böyle bir kapak fotoğrafı falan koyulmuş. Bakalım. Aman yavrum gençlik. Abi, aman yavrum gençlik. Bunu ben sordum. Aman yavrum gençlik çıldırmış. Gençlik çıldırmış. Gençlik bitmiş. Gençliğe bak, Sen kameraman sendin değil mi? Evet. Eskişehir'in en yoğun yeri. Aslında bir sürü arkadaş var telefonla falan çeken. Biri şey diyordu, bu çocuğu ünlü yapacağım oğlum, bu kafayı yemiş falan diye böyle ne ya, canlı yayın falan açmıştı çocuk. Sesi iyi mi? Kaybeden. Seni ünlü yapacağım falan diyordu aboneye sana. ulaşırsan ben Kaybeden diyor, sen 4000 aboneye ulaşırsan diyor. Kimse inanmıyordu lan beyler. Hiç kimse, ne Alp ne Diren ne Evrim. Sağ olun, iyi ki varsınız oğlum. Hepsini göt ettim. Ömür boyu bu lafı sokabileceğim onlara. Porsuk kenarına Ya gidip tamam ya. Oğlum altıma sıçarım ha. Biz de Steam muhabbetini kapattık. şortunda güneşleniyorsun. Abi skinleri çok güzel. Bizim de elimizde kaldı. Paylaşılmak üzere. 4000 aboneye ulaşamazsan sen Bu arada 4000 aboneye ulaşamasam bok yiyordum ben hakikaten. Rezil olacaktım. Benim bir çizgim var biliyorsunuz, hani rezillik yapmıyorum. Kanala koymak zorunda kalacaktım. Bizde çünkü iddia söz namus olarak geçiyor. Ondan da kurtardınız yani beni. gidiyorsun şortunda güneşleniyorsun. İddiamız bu. Kaç saat? Bak sen kaybedersen de senin kanalına yüklüyoruz. O şezlonglu halini. Tamam, kaybeden embracing, utanç verici bir şey Evet. yapıyor. Utanç verici bir şey yapmış oluyor. Evet arkadaşlar, Bir Cansu... dakika kardeş, ben anlatacağım burasını. Bu gördüğünüz kendi videosuna giriyordu, bak orada piç etmeye başladım zaten. Dur bakayım. Evet arkadaşlar, Cansu... Bir dakika kardeş, ben anlatacağım burasını. Bu gördüğünüz arkadaş var ya, bana dedi Twitch'te 4000 abone yapamazsın, hiçbir zaman yapılmadı bu Türkiye'de. Ben de böyle yapılamayacak şeyleri yapmayı seviyorum ama inadına yapamazsın dedi, Diren de yapamazsın dedi. Ama Evrim benimle çok büyük bir iddiaya girdi. Dedi Porsuk'ta bu şekilde benim ucum gözüküyor ama artık herhalde serbest değil mi? Hayır. Ben dedi güneşleneceğim dedi. Eğer ben kaybetseydim ben böyle yüzlerce kişinin arasında güneşlenecektim. Şu an yağmur yağıyor bu arada. İkonumuzu buldum, 4K yazacağım. Sarı ya da bir renkte 4K hafızalara kazınsın diye. Evet, yağmur var, biraz hava soğuk. Porsuk kenarında normalde hep oturan insanlar olur. Böyle binlerce insan porsuk kenarında oturur. Şu an bir Allah'ın kulu bile yok porsuk kenarında oturan. Bak hikaye şu. Yattığı gibi yağmur yağmaya başlıyor şarıl şarıl tepesine. Ben oturmayı da geçin, az sonra gidip oraya güneşleneceğim. Ne kadar güneşleneceğim? Hacı, ya polis gelene kadar ya da işte yarım saat falan, hava buz gibi. Ve hava cidden buz gibi. Millet zaten dışarıda montlu. Az Eskişehir sonra soğuğu meşhur. dışarı çıktığımızda göreceksiniz. Biz böyle bir şeyin altına yattık bakalım. Geçmiş, ben çok Burada bir şey eğleneceğim. var. Zaten kaybetmeyeceğimi biliyordum. Sizi seviyorum, izleyicilerime sesleniyorum. Beni yanıltmadınız. Evet, kokteyli de hazırlamış. Fanta. Şimdi az sonra çıkacağız işte de ev sıcak. Yani bir tık daha iyi dışarıya göre. Şu an düşüyorsun değil mi sen? Tabii soğuk ama. Ama biraz soğuk. Yalnız da iddiaya girilmez. Benim strekim var. Yakalanmıyor ya, dur. Tipe bak, tipini sikeyim ya, bak şu bakışlara bak. Çıktık, gezdik, çarşıya geldik. Çarşıda evlenme teklifi ediyorlar. Evlenme teklifi var orayı. Evlilik teklifini yapan kişinin akrabası bizim evlilik teklifine sikmese bari bu deli falan demiş. Çünkü fokus bir anda evrime kaydı abi orada. Kafayı yemiş abi bu. Vallahi kafayı yemiş. Vallahi kafayı yemiş. Bu soğukta bu. Evet, o biraz kötü olmuş ya. Ben mi yapıyorum ama bir düşün bakalım.
Keyfinden yapıyor olabilir miyim? Abi beni var ya öldürseler ben öyle yapmam. Öldürseler yaparsın. Şurası full yukarı taraf bunu izliyor. Ama ünlü olmak kolaymış aslında. Mesela böyle saçma sapan bir şey yaparsanız 500 kişi birden sizi çekip basıyor Periskop'ta, Instagram'da falan. Çarpma da mikrofona. Belki böyle bir şey yapmasın. Bak. Titremeye başladın lan. Üşüyorum abla, üşüyorum. Teyze geliyor direkt laf atıyor. Titremeye başladım falan. Ne yapıyor? İddia kaybetti. Kim o? Fenomendir muhtemelen. Daha değil. Ne yapıyor şu anda bu deli burada? Hiçbir anlasak ne yapıyor? Bana iddia kaybetti bana. Büyük iddia kaybetti. öyle mi? Evet. Saatlerce. Abo. Kız arkadaşını da çağır oradan yatsın. Aa ayıp. Anlamadım mesela niye teyze öyle bir şey söyledi. Kız arkadaşını çağır o da yatsın uzansın oraya diyor. Bak bak da ebesin nikahından bakıyorlar buraya. Ne yapıyor bu? Deli burada sizce ne yapıyor beyler? İnsan hayatını sorguluyor. Abi sizce ne yapıyor bu adam burada? O yazıyla ilgisi olmasın? O yazıyla ilgisi yok ya. O başka tarafta evlenme teklif ediyorlar. O başka bir şey. İçmiş mi diyorlar senden için? Titremeler başladı. Oğlum çok soğuk amına koyayım. Memesini niye göstermiyor? Memesini niye göstermiyor? Çocuk onu merak ediyor çünkü. Teyzenin iş bitmemiş. Memesini niye göstermiyor diyorlar? Merhaba, evet. Sizce... Bu çocuk şey yaptı. Ben dedi bunu ünlü edeceğim oğlum dedi Instagram'da. Ben ünlüyüm zaten. Sizce bu deli ne yapıyor? Sonra tanıdı. Aa yaptı böyle bak bak. Sizce bu delin ünlü edeceğim. Ben ünlüyüm zaten. Sizce bu delin Sizce bu delin ünlü edeceğim. Ben ünlüyüm zaten. Sizce Aa yayıncı diyor. bu deli ne yapıyor burada? Beni çok çekin. Haydi bakalım. Aman yavrum gençlik çıldırmış. Valla ben ne kadar istersem. Aga be abi bunun yanında yapmayı çok isterdim abi. İnşallah insansız. Ya yüzünüzü niye kapatıyorsun sanki? Kamera korkusu var. İnsanlar yüzünü kapatıyor birine kamera doğrulttuğunu. Onu gördüm yeniden uzun zaman sonra. En son Live in Games'te falan sokağa çıkıp çekiyordum. Gel yat soyuncan ama. Gel yat soyuncan ama çok ister mi? Bedava gel. Ya, laf atıyorlar Evrim de oraya laf atıyor. Gel burada yer var. Söyleme kolay. Aga be. İzleyicilerimiz geldi. Ay vallahi yağmurda geri döndüm. Üniversite caddesi. Hikayeyi görmüşler. Ebesinin nikahından geri dönmüşler. Bizi aradılar Eskişehir'de bulmuşlar çocuklar. Ne gidiyorduk? Hikaye Oha. Allah belanı versin. Bir dakika bak kim geliyor? Üniversite caddesine gidiyorduk. Hikaye Oha. Bak girişe bak. Allah belanı versin bu arada. Ne yapıyor? Allah belanı versin geri zekalı dedi ve gitti oradan. Yani. Belanı versin bu arada. Ne yapıyor olabilir? Ne bir manyak oluyor ne yapıyor? Manyak olabilir tamam. Tepkileri alıyoruz da. Burada bir kol veriyor adam. Dengesiz amına koyayım dendi. Dengesiz amına koyayım kolu geldi abi. Hacı çok isterdim de yani. Eyvallah çok sağ ol ya. Benim de var montum da evde yani. Yoksa tüm kıyafetler bu değil tabi. Abi gelmezse geliyor. Gel lan. Meme uçları titriyor yalnız beyler. Evrim. Hasta olacaksın ama bak. Oğlum hasta olacak ya. Abi ne yaptın ya? Evrim ne kadar duracaksın daha? Bence yeter ya. Benim gözlükleri aldı. Üstü başı ya. Bak gözlüklerden gözüküyor yağmur taneleri falan. Yeter. Yeter. Şeyi de akıl etmemişiz. Evrimi geri götürürken eve üstüne de bir şey almayı da akıl etmemişiz. O tiple çıktığı için oradan. Deagle Blaze short'u giymiş bu arada. Helal. Yani insanlar saygı duydu garip bir şekilde olaya. Gazlandılar herhalde bilmiyorum. Film çekimi mi yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Burada olay sonunu değerlendirmeye gelen hanımefendi kamera gördüğünde dayanamaz her zaman yorum yapar. İhtimal öğrencisiniz. Hayda. Onunla ilgili bir şey yapıyorsun. Ne yapacağım ama
Eskişehir çok güzel bir şehir. Avrupa şehri olarak geçiyor aslında. Okumak istiyorsanız buraya yazın beyler. Ben de bir video çekeceğim. Böyle şaklabanlıklar olmayacak tabii ki. Ben Eskişehir'in güzel yerlerini göstereceğim size. Neden Eskişehir? O soruyu cevaplayacağız. Üniversite hayatımdan, lise hayatımdan bahsedeceğim biraz. Memeler baş kaldırmış diye bir bit geldi bu arada. Teşekkürler. Bizim havalar. Tabii kardeşim. Bekle dur geldim ortaya. Çok karanlık ya. Tabii şimdi normalde izleyicilerimiz çok oluyor bizim. Ama hani her zaman yolda geçerken görmüyorlar. Ama böyle bir tip görünce rengarenk giyinmiş çıplak bir anten gibi şey çektik. İzleyici çektik o gün. Eskişehir buluşması gibiydi yani. Kim çekilmek istemiyor? Ben çekilmek YouTube'a atacağım bunu. Geçiyorum geç. Geçin beyler geçin fotoğrafa. Fotoğraf alalım sizlere. Bunlar da yoldan geçenler galeyana getirip fotoğrafa. Sağ ol abi ya. Valla tanı. Kuyla üstüne al. Bekledim sana ne gelin Pardon. Bayağı bizim bütün şeyler. Yerim böyle ördek gibi konuşan kızlara çok ayar olur. Bak şimdi ne diyecek kızlar. Canlı abi. Onlar nasıl rujlar Allah aşkına? Dudak değil o. Şortla geziyorsun falan. Dudak değil o nasıl rujlar sürüyorsun diyor. Kız da şortla geziyorsun salak. Aç lan. Eskişehir'in gururu! Yürü be! Yürü! Ne diyeyim memleketin çivisi çıkmışlar diyorlar. Deli sikmiş diyorlar. İşte akıl sik değil ki sokasın diyorlar. Çok garip, çok eğlenceli yorumlar geldi. Bay bay. Telefonu versene oğlum. Ha direkt tamam. Tabii eve dönemedik o kalabalıkla beraber adres belli olmasın diye. Taksiyle gezdik. Uzaklara gittik. Sonra girdik. Kimler bitti evrime kıyamadık hasta olmasın diye. Bir yarım saat falan durdu yağmurun altında. Evet, dışarıya çıktık. Yağmurun altında güneşlendik. Aferin sana abis, aferin. Bir iddia kaybetmenin sonucu bunlar oldu. Bu Ha, girersin bir daha. adama ben 4000 abone yapamazsın dedim. Türkiye'de zaten böyle bir şey daha önce yapılmadı. Bu adam yaptı, helal olsun. Ben de 5000'de falan girebiliriz mi? Ha 5K'da girelim mi dedim yemedi ondan sonra. Bir daha yani. yok kardeşim sağ ol. Bu arada bu kadar... Burada R'ye görüyoruz beyler şöyle. Evet, R sıfatı bu arkadaşlar bakın. Şu R ifadesi bak. Yapamazsın ama girmeyeceğim. Ben biraz hevesliyim tatile. Ben çok istiyorum tatile gitmeyi. Meşlenmeye gerek yok yani. Ben sanırım zaten uzun bir süre tatile de gitmeyeceğim. Taktı R'ye direkt vitesi. Evet. Biraz hasta olacağım. Tam şansına yağdı lan yağmurda. Evet abi. Üstü açtım, yattım, yağmur yağmaya başladı. Yani Allah'ın hikmeti tabii. Mesela 28 yıl Eşlik ediyor bakalım. Belki bir iddia bir video daha çıkabilir. Aha. İnternetten falan oradan buradan. Belki Uludağ'da Hiç falan. hayatımda duymadığım şeyler gördüm ben bugün. Bayağı snap falan çok atan oldu değil mi? İyi ki. Canlı yayın açan oldu ha arkamda böyle. O neymiş ya? Biri şey dedi, ben bu adamı ünlü edeceğim dedi. Bakın şimdi açıyorum dedi, yemin ederim ben. Evet. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Bu videonun böyle sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha bir de yeni video fikirlerini yorum olarak... Kanalım var. Yeni video fikirlerini yorum olarak yazabilirsin. Ya bir durun amına koyayım ya. Video fikri yazabilirsiniz yoruma. Like ama like de atabilirsiniz. Bu arada bu videoyu izlerken iki tane çok güzel şey çıktı bakın ortaya. Bir tanesi 4K ikonu, bir tanesi de R ikonu. Ama like. Ama like. Kanalı da takip etmeyi unutmayın. Çok üzüldüm abi hadi. Zile tıkla bildirim. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Yalnız bir analiz yapacağım beyler. Birçok YouTuber olmak isteyen vardır aramızda. Evrim efsane bir başlangıç yaptı. 4 videoda 70.000 abone yaptı. 250.000, 280.000, 150.000, 170.000 çok iyi gidiyor. Bu videosu da iyi gidiyor. Aman yavrum gençlik 10.000 like almış. Benim videolarıma 10.000 like almıyor beyler. Benim videolarıma like basmıyorsunuz tamam mı? Bari şuna basın bırakıyorum chat'e. Videoya like diyelim. İzletelim çocuğa böyle destansı bir kanal yapalım istiyorum. Evrim YouTube'un çınarı arkadaşlar. Çok eski bir YouTuber. Ama hep şirketlere yani maaş kazanmak için para sıkıntısından şirketlere gitti video yaptı. Herifin 1500 tane videosu var internette. O yüzden güzel çekiyor zaten. Desteklerseniz ben sevinirim. Hi. You are broadcasting beautifully.